mbah-mbah nggak umurnya di atas 50? Terus Oh. ada kumisnya? Tadi mah ada, tahu nggak sekarang masih ada apa enggak tuh? Nah, iya. Ini ya, ini ya. Iya. Aduh. Musik. Up, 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 up. Itu bukan goyang, sayang. Itu kuda ini lagi jalan. Jadi kamu pilih mana nih? Gua jadi orang laki, nggak semudah itu. Bener nggak penonton? Tahu. Body oke. Ya, si budeng. Begini. Ini lu memang ada hasrat ini yang dua-duanya. Ya makanya gua ke rumah lu gak ada dua-duanya, sayang ini kalau gua buang. Gitu, biarin dah dua-duanya nggak apa-apa. Bini lu nanti. Bini gua mah jangan diurusin, yang penting ini gua dapet dua-duanya. Jangan begitu, Ri. Kan bini lu habis baru lahir baru 2 bulan. Itu urusan gua, budek, bukan urusan lu. Maksud gua gini nih sekarang. Gua udah kepala malu ini dua-duanya gua pakai. Lu ada duit nggak? Gua pinjem dulu. Berapa pokoknya? Ya 3 juta dah. Kecil amat. Ini namanya temen bela temen. Malu-maluin aja. Timbang gua pinjem 3 juta aja apa dia kata kecil amat. Ada berapa duit emang? Ada 40 apa? Udah buang sono ya. 40.000. Lah 3 juta 40.000. Udah sekarang gini dah. Ini perempuan gua bawa dulu. Selesai nanti gua datang ke rumah lu. Sesuai janji gua. Jadi lu mau ini? Main bawa-bawa aja emang udah cocok harganya. Iya dah. Kok nyisil? Nyusul. Sampurasun. Rampes. Lihat mbah-mbah nggak umurnya di atas 50? Terus Oh. ada kumisnya? Tadi mah ada, tahu nggak sekarang masih ada apa enggak tuh? Nah, iya. Ini ya, ini ya. Iya. Aduh. Pada pengen. Mbah, sini dulu mbah. Apa, ada apa yang? Si Peang. Mbah suka lupa deh. Iya, enggak. Keluar rumah itu jangan lupa obatnya dibawa. Obat, obat. Obat, budak. Nanya mulu. Kan yang nggak denger dia ya. Penonton. Yang kagak denger kan dia. Gua lagi nunjuk. Apaan, Mbak? Apaan? Ini loh obatnya, Mbak lupa bawa ya obatnya. Obat galian kabel. Ya udah ambil sana. Aku bawain ya. Aku bawain ya. Ayo obatnya mana? Ini Pak obatnya Pak, aduh. Saya berat banget bawanya. Ini minum ini kapsul satu hari satu aja. Ini mah jangan diminum. Dipegang juga mati. Kun, denger aja kagak. Ya. Tapi kan masalahnya itu sebenarnya manjur, Bang. Pikirnya sih mana ada dukun pakai gini-ginian. Ya kita kan juga kagak tahu. Kita kan tadi ngeliat doang ada Kagak cewek. tahu gimana katanya ampul. Obatin deh dulu kupingnya. Pak Dukun. Bapak dukun. Oh, Saya yang manggil. Bapak dukun. Apa lagi? Ini saya kemarin mau protes. Saya kemarin mau protes. Mak saya belum ngelupain tuh orang. Bagus. Kok bagus? Lu salah ngomongnya kali. Masih bagus. Bapak Wali itu Masih begini. masih berhubungan. Masih nempel. Iya. Mau malu sama Mali? Iya. Jadi kena kepletet. Pelet. Katanya situ dukun ampuh. Itu sampai pakai cincin-cincin hitam-hitam gitu gede. Lu cincin gua. Pecah yang pecah-pecah aja. yang pecah-pecah. Ah, ini kan anak saya ini namanya Dul, itu nama pendek. Nah, panjangnya? Gandul. Ah, begini dong. Begini. Di Cinere, Mak kok kemari-mari sih? Kamu ngapain sih kesini, orang mama lagi ketemuan sama temen mama di sini. Kamu udah dapat apa aja? Aku udah dapat berlian. Aku udah dapat rumah mewah. Aku udah dapat mobil, jet pribadi. Pokoknya aku udah dapat semuanya. Tapi aku heran ya, terakhir si Abang Mali itu kasih aku hadiah ini. Ini kan dari batang pete. Lu pakai kayak gituan sih. Makanya jangan-jangan si Abang Malinya jangan-jangan Enggak, kalau pacar aku tuh kemarin habis beliin aku ini nih tas kroko. Ini tas ya. Iya, Bu. Saudaraan sama lontong. Hijau banget soalnya. Terus aku sih nggak mau sombong ya. Kemarin dia beliin aku kapal. Kapal apaan? Kapal-kapalan baskom. Itu temen kamu dulu. Enggak, Mak ngapain ini kan tempat prakteknya dukun. Apaan sih tempat praktek dukun, tempat praktek dukun? Ini, Ini dukunnya, Bu. Ini dukun? Iya. Itu dukun. Iya, emang apaan? Mohon maaf. Makanya pagi-pagi ngopi. Bang. Lu nggak ada tahu. Ngantuk. Dukun itu mana kan? Tengah malam. Pak itu katanya dukun aku, Mak. Banyak. Makanya Ada hantu tuh banyak kemari. Dukun-dukun apaan sih Orang orang? kan hantu kan, Mat inget nggak kata si Dede katanya Mat tuh kena guna-guna kena pelet makanya dulu diajak Iya, kemari Bu. sama Dede. Di guna-guna dari mana orang emak lagi morotin dia? Nih gua kasih tahu. Ya, Pak Guru. Zaman sekarang kita jangan percaya sama urusan dukun-dukun itu. Bener. Jangan percaya sama dukun-dukun itu berarti musyrik. Iya, Pak. Siapa? Kita harus percayanya kepada yang kuasa, kepada Allah. Ya. Manusia milik rezeki, jodoh, umur itu Rahasia Allah. Bener Pak. Jadi sebenarnya saya juga sama teman saya tuh bukannya karena guna-guna demen sama dia, emang karena kita mau morotin. Yang pertama kali bilang dukun itu elu deh.